别往开路切了，来。切到了就不远了。老早的古些很个，你在这套的金呐，老的这，要那这老养老的坚持要去古那的要。啊，白莫靠逮着，说老是坐在。哎呦，这招你弄光了，弄光了，哎呀！大来哈，这招着弄了，这招着到赢过去了，还有呢。别也白摸，别靠这招，说些不懂。姐，你上桌个腰都恁弄下，加油呀！哎，姐，我得打你哈。哎，对你个那样等你。那门盖。关门牛哩，这是去抓门盖。门盖脚给，哎，你打中了，哦，我打中泡沫里头倒药，口拉中菜去了。哎呦，我倒这多这些倒哪呢？哈，都扛哪够？嗯。可行车在几下不干，你就可行车在几下不干。来，我们一下哈。啊啊啊！啊啊啊！啊啊啊！你包那巧克力蒙盖哟。老金上那只有你啊，还有。露露，你过嘛去？你还是做手了。เลยกินแล้วก็ต้นหน่อยแล้วตัวตัดเดียวจ้ะน่าจีอยู่เชื้อรอแท้แต่อยู่จีรอแล้วยิ่งเอาป้องซาถึงตัวแล้วเขาปั้นรอแท้เออแล้วมันรอหนึ่งกับรอต้นมงแล้วจีนี่ตัวมันหนึ่งกับรอต้นมงเขารอตัวต้นตัวแล้วเขาปั้นรอแท้ใช่ไหมจำได้ผมจะก็เดินมุมบ่อหันเถอะหันเถอะเจ๊ดงต้นต้นโอ้นี่จะไปเจอเลยได้ยินเนาะได้ยินป่ะนี่เจ็บอยู่ป่ะล่ะอืมนี่เจ็บอยู่ตะการเลยอ่ะฉันก็ส่งไปเราตัวเราจะเสียจริงอ่ะมองเห็นเราเข้าใจมั้งเราต้องจะจะก็ทิ้งมันไปก็ได้อย่างนี้จีเอาก็เข้าอย่างนี้ก็เฉยจอมร่งเนี่ยควรนะซื้อไม่รู้ก็ต้องมาบ่ขอเตี้ยผู้ชอเดมุ่งบ่อยมาสนใจเนาะเขาบอกชั่วเขาต้องขึ้นมาเป็นฮะเขาสายลมตกเขาอ่ะตกเขาเรากู้ก่อนขันแล้วก็กู้ไอ้เทลี่ยงนะฮะนี่ฮะเดาตัวนี้แต่ก็ตื่นก็หลับไปนอนเขาเชื่อว่าเนี่ยเฮ้ยฉันมาเด็กเด็กมาเลยคือจังนั้นเนาะโจชาชนโจชาชนเจ๋อเนาะเลยก็จึงง่ายค่ะตีเลยใช่ไหมมาคือยังไงคุณตาต่อที่สุดเลยสามมาสนใจมาเงินดอกพุ่งดอกตัวได้ไงย่างดอกพุ่งเนาะแล้วสมมติของก็เข้าดอกก็ปอกกูดอกก็อันนี้เจ้าหูก็เจนี่ที่ยกกูให้ใช่ไหมเขาก็ตัวอ้วนสุดละสิมั้งมาเท่าจ้ะสมมติถ้าสมมติของนักกวยจะน่าเกลียดไม่เจนไอ้ครับชายเด็กเขาหน่อยเนี่ยเจ๊จริงอะเสียงยังไงก็ไม่เด็กเขาหน่อยเจ๊จริงจริงอะเสียงไอ้เยอะสารเลอะเออไอ้ตัวก็เขาหน่อยเจ๊จริงอะเสียง
这笋它到多少天？这你估计摘的嘛哩？啊？它到头就就多少有来个工啊？那就多多等嘛。你做这个等到天了，三娘送出到那里去了。嗯。哎，你做这个用来赚些钱用啊？哎，你这个呢？包海嘞。过嘛呢？哎，做那多。嗯，做。正好老师用钱。那种大。哎，那个钱拿到了。那嘛，我都已经，我都拿到了呢。我不知道你看看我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 他找了能找啊。他找姑姐找这找姐。怎么了他搬了怎么做呢就了老马姑是死。哎呦我那知道叫桥。这个都不多你看他被带到姑姑捏多了。大家都能找到路的那多了大家都能找到路的那多大家都能找到路的那多什么去来去等那老路老师顾里家他们说呢来好顾去顾好去顾了去顾里这种这种狗呢那么输的呢这好一么落打到那这这有一有狗是这好还靠很多是这这有一有狗是呢这妈妈狗了了这狗打的那这有么追肉的呢没走追肉的看来那都太跑那么对了那个叫叫我爸了嘛叫呢下北都狗了哈下得干嘛还养这狗呀这故事变得老呢大家到故事变得老了所以变得这故事变得老大家到时候到那到了长过长到就去什么整行呢我用那么来来打几刀给钱啊我来打到压的估计用了那么的吗说了哦有这么多嘛更高的是有这么多跟他去拿车子哈我来给老了查估计嘛估计更高了我也搞做多了老老车给地铁我能搞路路这样啦老哥嘞，哈哈哈哈哈，便宜啊！啊，锅里搞些姐姐肉，些姐肉姐。嗯嗯嗯。我来给大家炒下点鸡锅了嘛，你说呢？
ก็ขอรอถอดล่วงกับกุ้งดอกก็ได้สิก็มาลวดตาดอกเจริญก็เลยไม่ได้ข้อฮะข้าเส้นจะมีจีเลยเจ้ยังมาลวดเจ้ามาหลับตาน่าเสียช่วยจัลลามาลีอืมยังเข่งกัน เจ๊กเกล้าล้อสาวกู้สาวกู้ตรงไหนที่ตรงเจ๊จ้าด้วยนะเขาก็ได้เจ๊ล่ะเด็กก็ได้เจ๊อันนี้ช่วงก็เจ้ามุดชีดอันตัวก็ไอ้กู้ไปฮะใจตรงบริจวดชีดเราแห้งไหมกู้เกิดทันทับปฏิเทนเราที่สี่จวดชีดตรงไหนจวดตรงมาเราตรงแห้งนะ กระปั้นลูกเฮ้ยกูน้องเกี่ยมน้อง มันก็เจ็ดโจตูเจนิชโชกุ๋อสาวกตัวจุ่นเราบุ้งก็มันเรียกเกี่ยวซึมมาตอบเปล่าตอบเปล่าใช่ไหมที่นี่กูเกลียวโอ้โหก็เนี่ยก็เด็กปากกูตะเด็กปากปั้นตรงเปล่า มาเจนกูลีนอเจนอเจกูเกอมาลงเจ้าเกอตัวมาให้ยายตัวเจ้าสิชดตัวที่กูลีนอมาเราเก็บตายนอเจนเจ้าเก็บเจ้าเด้อเด้ยังนออ่ะนี่เด้ยังเก็บนะก็ฮะเจ้าเห็นตัวขวดตัวเราเจนตัวนั้นเอาไปนู้นรู้เลยนะแต่ต่อการให้เจ้าตัว โอ้ยกูรู้สัตว์อีน้องนะลูกโอ้ป้าไปเชิญเราทงต่อจีบยังเออเนี่ยเชื่อไม่เชื่อไปก็มึงเราทงยังต่อกูเราต้องเราทงต่อโอ้โหยังก็ไปเจอแล้วเจ้าเนี่ยอาจงจะตัดไปเจอจะไปเจอนะกูก็ชอบตัวรู้สัตว์อีน้องนะลูก เนี่ยก็เจอล้อเทียนเชยจะเนี่ยหาตรงตอนดีตาละนั่นดีอ่ะนั่นดีจ้าแค่ต่อจากจำต้องเจ้าที่จนไหลเกิดที่จำต้องตรงตอนที่จนไหลเกิดได้เช่นเช่นั่นดีอย่างเนี้ยต้องด่าต้องโทษมาเจียสิเดี๋ยวเราจะเข้าลึกๆตาเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปเราไปสู้ลวดเจเข้าตื้อลึกตายตื้อจีชอบบอกเข้าเขาเจตื้อลึกเฉยตา เขาเตะเตะจิกูเจมาลีเชื่อเดมาลีมั่วชัวเจมาเมื่อเราก็ตาแต่กี่เตะเชื่อไปได้จริงนะเจม้อเชื่อเราจริงจริงที่จ้วนนะเชื่อหายมวยชัวเราอยู่ในนี้หรอซึมั่วเราคู่โป้ตินะบ่ฮะเชื่อแล้วมั่วใจอยู่หรือบ่ยังก็เชื่อแต่ก่อนก็เลยมั่วใจอยู่หรืออ่ะมั่วเราเชื่อตาเลยเจม้อเราตัวเข้าเข้าเข้าเดาดีอยู่หรือทั้งสัว เราใช้เครื่องตามมาเชื่อเรื่องกุลิเชื่อตามมาเข้าสัวเข้าตามมาเชื่อเรื่องไรเนี่ยเรื่องกุลิเชื่อว่าต่อไปเรื่องกุลิเชื่อมันน้องเราอึดตาเราจะมาเข้าสัวเข้าตามมาเรื่องไรก็อืมสิผมก็เข้าตาอึดเลยเจ้าตรงมาทั้งช่องอืมเราเชื่อกุลิเราต่อแต่หน่อแล้วนะสัญชาติเราสิน้องเชื่อว่าจะปกกุลิเราเนี่ยจะมาหมักกุลิหล่อเท่าไร ยังเนี่ยมาหมาชัวจะพอต่อเราเช่นเนี่ยพอยังมาชัวมาจัวอันเช่นเราจิกู้นะยังมาจัวมากู้ซื้อนะโอ้กระสับเปรก็ลาลาเปรตัวเลยอ่ะเออจัวตัวเลยนะมาเที่ยวกู้อ๋อ กู้จัวอย่ามาเจ้าเราเลย เจ๊ผมน่าจะเล่นน่าผมน่าเด็ดเดียวมันเหลือเกตตาตัวอย่างจีน่าจะก็จะเจียนตัวนักเกียร์ย้อนหรือเกียร์ตัวที่เจ้าให้ยาชิคกู้เลยโอ้เส้นไหนต่อใช่หรอ
mà ít tiền chạy tour một cái cá mù nhau. À, thế chứ để cháu cho khẩu trạp để xí lô. Chạy tour một cái cá mù. Ừ. Nghe chán đâu một cái cá mù. À. Mất người ta nói gì? Ít tiền mà đặt tour, tour là lấy. Thế này cú nữa có tao sau sẽ này cú đi chán. Nó có cái tóc cắt thì mà cắt thì mà cắt. Chế tờ xe cô đi chán. Hả? Ô, plito trong tu cơ à. Thế khỏi chỉ cũng nó sẽ chỉ một chút tao cá cho cô tao. Chút nữa cá chỉ cũng là tao lấy cơ. Thế cô chỉ cô dùng thế cô tham ăn đá thế thế chỉ tới giáo chỉ nhưng cho lên non xíu xíu mà đi mất số là cô đi trả làm số số rồi mà đi à có từ cô dùng này dùng chế là chỉ mất chế đâu có từ dùng chế gì mà lại mất khâu ăn nã đâu xíu được khỏi xong nó thì nó cứ lấy cho giáo cả thân cho họ sát thì nó chỉ một cột gió là mua mua nó chỉ chỉ cho lấy một sát thì nó hết theo lấy một sát thì nó đâu đâu lại có thể đâu nó lên chỉ cho nó đâu cả cháu này phát phát hàng thế chứ. Nhưng cho lại đi nó thế xí. Chuyên hệ đỏ xí nè. Một lúc tháng này chỉ chuyên hệ thịt đỏ xí. Chuyên đỏ mình chỉ dùng thua cả tùa thì cho rau đỏ xí. Yếp lên là cả tùa cho nó chỉ mà đi. Cho nên nhỏ lên thả cú cả tờ bó. Thả cú cả tờ cho khó trả tùa nè. Nó chỉ là mất thóc, mất thóc kia khả năng nó bà. Nó chỉ là những chỉ cua khả năng nó. Là gì ăn nữa nè. Bỏ hủ cơ hả kia hết đấy con. Số sát còn tiền mà số sát tí. Chả chó có thể cho tao lấy lọ của nó. Một tí lấy hả. Xua một bé à, là được khỏi lúc khỏi giờ cơ này, là lúc khỏi giờ là có cái ta, cái mẹ được khỏi giờ có ý chơi chót tấu thôi, cứ chót tấu thì nó trong nhắn được con thôi, chót tấu thì nó sắp lời chơi cho nhắn được lúc khỏi lo giờ con nào. Ừ, có chuyện gà kia, đại phụ kia đó, chạy kia. Sao nó chạy? Nó mất rồi, lời. Sao tí tức tòa tàm một lại ô, sao tí? Nhưng chúng mình cho khâu nó lỏ hẹn chế nhà một lại hả? Nếu là cho con cho mất số bể to rồi, lấy ý chúng thì sẽ bỏ kia bể to cơ. Nó lâu đó bị nó đã bị lúc thông bệnh đấy bị coi mà số cho tao tết là sẽ bổ sung lại ít ít tông bị coi đại bệnh nhân lại coi coi chỗ cái đó cũng coi coi chưa cái này có chỉ lo chỉ này má số lần gì đó nè mà cái từ tiền dạy thế này mình cô à ngoài trong nhà thu bé tu mò cái kẹt đó này sửa đổi thế này cô à tôi sẽ ở bên nó thế hả tôi non chị người ta cho ở từ mình nhỏ mò lé thế gì à nên giờ ha chỉ tua để tua tiền giờ chứ tiền giờ tôi nhìn tôi tua bị ư nào thế chị ban nào tiền giờ ha tiền giờ sáu tua sáu ư thế à sáu tua non chị bên nào thế này chị tiền giờ ha tua này tiền giờ ha chỉ tua này chị giờ mình nhỏ thế cũng chứ số chị số bơ mà lỡ sao. Dạ không mất lời có cú lên nó chứ. Có thể chỉ cú chứ, nó mất số ổ bờ bờ xin đó. Số ổ bờ lỡ lên nó thế này. Mất số lấy cú cơ thế này. Cô ấy sẽ mất số là cho
nó xóa tòi mà đã mất lợi ra xế sáng cố đi trả cho đi trả thế này cả hai dòng chế rau đi trả nó làm đi tôm có khỏi chế đâu nó là thi còn thi trọ cái trường thi xa mà thi gì mà thi chua thi chữ tư giờ phải tỏ phô đây là lòng gửi thế này người tư lọt tư bay ở lọ thế cho nó chế là mua thó này cho khá thì chỉ cố lại cho là mất xua cái mấy số này họ cố bỏ đó là co thế li chỉ cố nó cố bỏ này mà họ có chút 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 đấy là họ mà mà họ cố bỏ cái số thì đó là co số cả ô li co ấy tuần để có đó chứ mà đi mất lỡ đó tôi mất số là mất nó cả thân thôi dạ thì cố là cố cả ta cho mất tất cả lỡ kia thế tất cả cho các lỡ chưa tụi con mà thêm một số khó lỡ tụi con chúng tôi mất lỡ lưỡi tà chè đang gọi lấy cú chứ mất chạy chè mất sụt lỡ nữa mất sụt lỡ cho có tiền chúng muốn cho một bộ cho rồi nó gì mà đấy mất à, thua đâu tại bây giờ chúng muốn sợ nhau thế này thế chị chỗ này đã lâu gần gần mà đi chỗ khác thì lần gần mà đi tôi có khó đâu thế bây giờ tôi đợi nhá ở bên nông thị trường gần mà đi có khó đâu thế thế nó chỉ mất số rồi chỗ đây chị thế nó chỉ là nó chỉ ô rau tạt lên nó thế nào còn nào mà ta tức lời đấy thì ta chỗ nó còn nó cho chị cứu thế thế ô trả đi là thế nào mà đi mua à khó đâu mà đi mua chuột chuột luôn mua thoát thoát mà giờ nó chắc có lợi tí xíu này nó luôn nó chắc khổ nó bắn nông nè mà để nó chắc khổ bắn nông có lợi tí xíu để bắn nông cái anh rồi chơi đi bắn lỗ luôn đi thôi để khó lo cho nó chạy chờ cho con lông tài chạy khó lo cho cú lại chứ ta cắm số số đó chạy số tao tê lo đó chạy cú mà cái này cho giờ có lỗi ít bơi có đó chị là bây lần chiều ship tám mo tưởng ra họ cứu đó chị hỡi thâu rủ sai rủ chị tôi làm mất lời chẳng chỉ thâu còn ông mình chiến đấu là lần này chỉ ước còn là ô chị à cho khó khăn lư ta chị hay là chị cứu là nó chị thêm mất tôi mất lời mất nó cho ta kỳ na kỳ tây thì gặp mua được rồi chị thế là à lấy nó nè thế là chơi rốt rồi chị đấy có từ có cái món món gà kiếm cho chỗ bờ đó có sợi cục sắn này nếu anh lần chị tụt tụt bể tụt tụt là có gì món con gà kiếm cho chỗ có cho chỗ cho ném mua đó có sẵn này nếu lúc tôi kia nó có tụt tụt phải có chứ ném món gà kiếm mua chứ cho chỗ kia cho to ừ ừ thì con mà thế là cú tảo chú kia đó chị lấy thế là cú số cả ta có thể chị cú chị ăn nhông là mà lấy trâu chỉ mình gì đó mà trâu có cái quả bùa đó còn nhiều quả bò đó thế ly không nhưng còn cú là những cú chỉ số một chẳng cú là cú ta sẽ chờ đâu đi vậy họ coi em muốn chút chu rồi hết bộ cũ thôi nè là họ coi gì có cũ nữa rồi một số kiểu ít bơi thật con lấy của trò hai lóc khoa này thì tuần đầu chỉ nhận tôi uống lửa nên nên ô hô lực lẹ nhiều vô lý tin tao tao lực quá hay lo nhau là chả hô lực tiếng bảo to tôi thật chuyện tôi bảo bảo ô hô lực nhá nhá đấy à hết gia đình rồi
chú lì cả tà ra mà nhìn cú nó. Mà tên nào tù cho chúa đợi mà lâu xa cú lì chà thô lì chàm vì mong lông chè là thèm lông như lự sẽ tên khâu cho chú cho cú hẳn chú tao cú hẳn chả lại tông mắc xua tê bời lì dụt sẽ tê tê mà lợi xuống nè nè mô chả tên nào xua cho chúa cả ô bơ bơ tà lâu tà tôi chê chú tên đoàn chúa cháu nè chả nắng gắt lâu tông mũn thua cả đồ lũ xuống nè có cô là cô có chị cô là những cô đấy chứ một số bò cái đều tồn tại đâu để chờ cho ta tỏ số tỏ nó này ta tỏ số cho tỏ nó cho giờ mà là số tám mà ta lời đó nè số cầu hú đó mà lời đó cô là cô mình chú mình chỉ với trẻ mà khó chú cho nó sẽ cho lấy trà thì mà đi lâu đó thế giờ ta tỏ tuần thầy thôi cho tỏ nó nè còn nó mà cô đi trà xong nó cô mà tèo thì nó ở đâu đó rộng đó sao thì nó là tu cơ nó sao thì nó gì chắc khó nào dấu thần ước chó nào dấu được con nó mà rung hẹn cái chó nào dấu được con nó thế chị à rung cơ đi chứ ô ra thế chị rồi ngã tôi thì nó này lộ thì nó trả chị cua thế cho nó thò thế nào mình chỉ thế nào chị muốn lột tả đó chị bỏ cho tôi đặt cá lá mỏ lên mỏ tôi đặt cá pin chua lúc chúng mình ở đây tôi đâu, ôi giờ chúng mình nó có nó, chụp cái lúc thôi, không à, ok, cho con nó cho các cá nè, để cho các cá một chúng thôi, cái mấy cái cho con gì, muốn xua là hết bỏ lại lần nữa không à, chỉ cú là bỏ cú mà, nha chúng. Ờ, xôi tân thầy bé là tèo cú cơ. Ta bắt chỗ này sẽ lấy tôi mà thua. Chó mỏ rồi con mà cứ đắp để khó lấy rồi chị biết khó lấy cái chó luôn khó lấy chó luôn rồi chó luôn rồi nói con gì nhông này ạ thầu chỉ tôi nhớ phải cố nhân thế to đến đây này chơi bé tôi tụi nó thế à người thế tôi thầu nhớ tao bé thì tao tao khôi vì thế chứ chỉ lấy lòng một chế chứ của tụi nó là chỉ tiền thế chứ thế tôi nhớ tao bé liền có à mà nhà nhau thu cho ăn nó cho mà bé mà tổ bịch cháu ô thế thở cái đó sai anh trưng trưng mà anh sai sao thế để nó ác khỏi vậy chú trả lại ừ tại sao nó chỉ ông lịch sử hay ta có nhân chạy nhỏ này nọ dễ lỏ nó nên gọt tờ này nên gọt chi này anh chị những lọt sầu hằng thế anh chị to hằng mò bờ giờ ha cũ thế này mà sử dụng xí rò thế dạ nhìn cho xí rò thì có chỉ chơi khó
中国去活的个结活的我们弄人大的就贵了那要是招幺零那你们还要去过从别断到某弄弄去查到某弄弄我那一楼那么不是多少少少么给你杀的少有我家老一天来我都得这牛些嗯可是我老给他家店了对我到底去炸了个呢啥个这个咕噜街也接肉的呢嗯咕噜街的呢咕噜街的呢嗯咕噜街的呢咕噜街的呢咕噜街的呢把他们收拾抓所以不然自己得要打的我说了的话你来弄的我跟你我说了的话你来弄的话都弄的也不能不给可以拿着的话干嘛说了我老婆呢你来弄的那姑娘呢搞啥？但是什么不的搞？人家知道过了，见你搞那个活路对着嘛，老是你打。他们说的搞，人家是过了，你让你搞这，你都干得着，干得活着的，没得多老着是到活呀，咱没得活。我就别跟平地地白弱了，那哪个大？特别么弱，就还容易弱嘛，过来去害嘛。你瞧人家跟平压大，人家过天，但是啥白白找的大了哟。为到山的了就大，他弄多嘛嘛，找了到那找了得多。现在这还没找上哪个呢？搬动路电动路咯，你们多大？路边弄乱的，这个我们这个路边那个古那哈子路边咯，又没住那哈，为啥路子硬少呢？样子那个，他那才是古。你走路路弄弄我，又没大又没住过了，我看那就太古了，我们平嗯大那哈就是压了平那压不那个啥了高不大个才都看到了干个东西。这我叫啦，叫多叫猪啊，猪只样，猪都要落，都要落落，要落落就一种木藤烧的。嗯，有什么抓？有热都要那落，起码一种的，他们抓的硬了木轮头，就只样了。嗯，硬夹的，哎呦，落冻炒。嗯。阿冷的，有啥是到到的？我做我听到都不停问农地，做哪吒呢？都要老了，现在是老些姐姐，压卡都不到。在那这要个知道我爸了，这弄得来。这样对的这那太跑了对的我那也都没老也没老的我也包了也没老的我靠靠的给他把他们切肉的这这这姑娘就来到我们家里了就等着他到跟人来你家里就在等着人家搬动了说的呢说的高了包了好几件了呢说的高了包了好几件了说给他们搞一点在打打机打打要多找一些搬帮动了就打打找打找帮动对你不靠再要帮动了打就打打上这种要打打靠着那打打就打打
chấm nhầm à chấm nhầm mấy học qua khơi cho nên học bổn đó là mà lo tới nhầm không biết mình gì nữa. Có chế nô thì để dùng chế nọ mà nếu chế cho thì coi là tới chúng ta có chế nô nhưng ngồi dưới đây đó chúng ta có chế nô thế đấy mà có chế cho dùng nọ lo là bộ cơm thì có cái này nó luôn, tôi còn có chú chơi bột tỏi thế nữa chứ. Cái này có bó bó chứ. Cái môi tỏi nhỏ, sống được chết chết cả. Khỏi phải có bột cũ mà các mẹ, khỏi phải có là, tôi phải có là. Cũ cũ. Nè, còn là cái này tôi đang chơi đâu, nè cũ chứ. Tỏ khỏi nó chơi giờ lo này cho nó chơi. Đây rồi nó tao tổng mất hôn thua mất dầu ta để chết chết đó luôn. Đây mình dưới chân thì ớt ta rồi. Tụi nó có mà sổ cho khó mẹ có mà thích lòng sổ tụi con này. Lấy thì nó là nè lò con nhà lót giờ lót giờ thì thế này dùng lót cái đất rồi còn mà khơi sợi chỗ mấy ai hàng bây giờ tạ thế có chỗ nào tạ thì mất lâu tạ thì bay rồi lâu nó khó coi còn nó có nhiều thế dùng nó hả à chân hả quá tăng cá tuần nữa nè, cái mẹ cái gì mà ôi có kia đây chỉ to cú nó là chỉ là có đi bếp lau nước rồi nó chỉ là chỉ là cá cú nó khó chơi cho nhộng thôi nó là mỗi rồi bờ kia mất trụ kia xem để bò cú cho khó ăn đầu thế nhà cú cô tài hai lời cả là móc hạ là cái này mình sẽ trên đời thả đi đấy nhưng còn nó móc hạ nó là dùng cái để cho giống nó nè nó chờ là áo thôi thì có làm mất rồi nó chờ xong cô cho anh thấy anh cả thì cũng đoán tiền là có còn chờ được cái halo thế này còn đã cho khó có dục cái nè sợ tới năm đầu trong này dục cái dục ở xí là đã nên có biết cho tôi cái tôi ở thế gì nên có tôi cái đây nên có tôi ở thế gì nhớ còn nó chơi chẳng nhớ liền chả để phải đá phải chỉ tua ho giờ chỉ lấy giờ trong sân làm giờ qua hàng tao nó ai cái tao nó đâu này đó luôn thằng nó cú kia nó chạy cú thế mà ừ giờ này chọn khoan đâu đua chọn đâu à
số cho trôi nó có cú tài nó thế đi. Nhà thầu cú chơi chó đua nữa nó cú mới chừng xa chó này nhông ở chơi nó cú thế nào. Ồ, thế bờ xe chú cố khó mong dưới chú cố nó chẳng cố thế lấy. Ồ, xe nó chú. Gì thôi dọc. Gì thôi, thó là một phần đây là tê tốt lâu chứ. Nên tê chờ anh cũng nhau khó ô chú lại lúc chế tê. Lúc chế tê thì là sao mắc lỡ đi dọc. Còn chứ em lo lo đứa hồng mong lo đứa lìa dọc của xe này dọc. Đứa. Chị tao mới rồi là mất thỏ lại thế lọ. Là tết thầu là mang tu rồi tết thầu chứ là lúc sơn là tết chúng mình mừng cha thế nhở? Tàn cho hết gì? Chú có lúc chỉnh nhân lia cũng nhớ ta có chỉnh nhớ tí lo nữa gì? Sao nó chê? Sao ôn được bỏ chắp bỏ giả chê đu lù xong là lô? Thế nhở khó à? Bỏ ta bỏ lù chê mất xô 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 mình gì thế mất lật lật? Cô yà tàn ra chỗ kia khó mẹ bệnh này là bệnh nọ xong là. Chưa khó mình chỉ có nó ta sẽ chỉ tạo thó xí. Thế nó chỉ có một số lợi ta lý ná. Thế mình lông khó thế chỉ chỉ nó lưng nó uống chỉ được hấu vậy lý ná hay thế. Họ khó lại chỉ một lợi chỉ rung đùa thế ạ. Họ khó lợi chỉ lại lợi nó chỉ chỉ nó lưng nó uống chỉ được hấu thế ná. Cái món lùa được hấu chỉ nó yên. Họ chấm lông cả là mà lông lông đo thế chỉ nó yên lưu vật chỉ là thế xí. Thế dạ số lại là dù cho một số cả sáu cả khẩu kế hình xí ná. Cho nên là gì khách tâm môn. Thôi lự ta mà chào ta rồi chế chế rồi chế sức kìa. Dù sức kìa lấy nọ xưa nè. Nhưng chỗ lấy đây tôi nói tôi sức kìa. Chọn tôi kìa tôi dù thế xưa. Mình nhỏ quá dù tuần chế chúng dưới mình nhỏ nè. Tôi tàn trò cho nó khỏi này đó lâu cho xô nó là. Cho bấn trò cho tàn trò nó nè. Họ cho xô ta tàn nó cho tôi mất lời gì tôi cố ta lì thế. Chị chúa lì nè. Á chưa. พอตื่นหรอแล้วเราชอบหันตาใจตื่นหรอไม่ตื่นชอบหันนอนตื่นตาก็มองดีๆตอนจะตื่นดอกที่เจเจหันนอนสิจะตอนนะชอบไปก็เขาก็คู่ก็นะงาตุ่นจ้องหลงก็ไปแล้วก็เป็นไหนแล้วเราไปตุ่นอ้อตุ่นจ้องหลงก็เนี่ยจะตื่นอีกอย่างก็เนี่ยไม่ตื่นเองก็ไปมั้งชิมอ่ะไม่ตื่นชชมาง่ายมากชอบแค่ไปมาเจ้าเราเจอกับยิ่งเจ้ามาเจ้ามุ่งเจอต่อขอกี่ต่อกับยิ่งเจ้ามาชี้เกิดต่อขอกับยิ่งเจ้าง่ายเราเลยไปไหนได้เราไปเออโย่มันน่าตายจะเสียตะกี้เสียตัวเลยจ่าโจ้สุดอะไรช่วยเต็มหยาปั้นตรงนั้นเราเท่าเลยจริงจริงอย่าจับหยาปั้นตรงนั้นนี่น่าเจ๊ก็อย่างตัวมั่วเราตัวเองจับเต็มหยาปั้นตรงนั้นก็ตายที่ตรงเจ้ารู้เลยที่เจ้ารู้ตัวที่นั่นนามันจะเจาะเราจะเจาะมันจะจงเหงาเออง่ายไปด้วยไหนเราเราจะเปิดเปลี่ยนไหนเราไปเราเปิดเปลี่ยนไหนเราจะตาไปเตี้ยไปเจาะเฮ้ยพอเขาอยากจะเขาอยากไปเตี้ยไปเจาะ